Õnneks. Kas ma võin ühe naljaka asja veel rääkida? Palun. On meil veel? Ja. Nii. Mina võin tunda ennast eestlasena. Ja. Eestlane olen, eestlasena. Ja. Võta gitar. Ja. Võta gitar. Aga ükskõik kuhu poodi ma lähen. Kas vene keeles või inglise keeles minuga? Ja. By default. Ja. Ongi nii. Nii. Ja kõike naljakam, et see oli kriitika, see on nali, aga see juhtub. Ja. Isegi koolist teatud lapsi vanematega. Et mina räägin eesti keeles, ma loodan, et aru saadavalt. Ja ta vastab mulle inglise keeles. Ja. Ja ta vastab õigesti, sest ta sai minu küsimusest aru. Ja mul juhtub seda nii tihti. Ma käin poes, mul oleks vaja parandada seda printerit, seda ei tööda. What is the problem exactly? Ja see ta ei printi, sest võib-olla, have you tried to... Ja siis ma mäletan hiljuti, ma läksin kohvimasinaga hooldusesse ja teine müüja kõrvalt nagu vaatas niimoodi. Ja. Kuule, mis sa teed? Räägi eesti keeles temaga. Et mis vestlus see nagu on? Ja eile ma olin koolis, tulid õppilased mingid vanemad. Head aega oli tore teid naha, väga tore. Tšau, tšau, ma näeme homme. Üks ema, et very nice to meet you, hello. Nagu, por qué?